Delete our destinies unite. Did it easier for us to fulfill the promises we've made. I'm gonna hold your precious hand. Like my parents steal my love. Telling everyone I will marry you. Oh, mani yung bawang na yun. Gulang na siya. Will you please accept my hand? I'm gonna marry you today. And you in between mom and dad. Did it destiny tonight? Did it easier for us to fulfill? Wapa gid ni siya sa una. Sa Junjun sa una. Ano, naburos pa gid siya. Yaho gid itong anak tong kuan. Wapo iyang anak. Ano rin yung anak doon? Namin mga igsoon guys, basta magsabog na ni hindi ni magluto-luto, magaway-away. So, naglamaw mi guys. Oh, melon, mangga, kami kakayo. Hello mga kiats. Yan, karon dito ako sa Barato na lang ang diesel sa C3. Barato na lang ang diesel sa C3.